Si rechinas los dientes o tienes bruxismo, haz esto, siempre y cuando tu bruxismo, su origen sea por la debilidad de la musculatura de la cara. Y por eso tenemos que utilizar esta jeringa para fortalecerlo. En primer lugar, lo que tenemos que hacer es tener la jeringa así, toda apretadita, y soplar. Y después aspirar. Qué fácil, ¿verdad? Porque yo tengo la musculatura de la cara bastante fuerte. Inténtalo y cuéntame. Y ya sabes, si tienes problemas de bruxismo, métete en el enlace de mi perfil y encontrarás los ejercicios más importantes para reducir el bruxismo.